enkiteng enye teninepu etukulate inokulie. Naa ore tiatua enkiroroto olang'eni nemetii oltung'ani oyiolou enkori entolu. Eng'ae nayiolo tenedung' oltung'ani tentatim ajo ng'ania ojo dung'a. Kake amaa tenikiponu aiguanare emodoki o memuto nemekipik enkiguana endung'oto nekitum kuna kishu anu. Neeku ejokini ormwenyekiti nyoo tolimu eniyiolo. Eetai ormwenyekiti otii atua oltau o ndamunot olapa tung'ani otaasa embae nemiyieu teno nkishu naimina paa kanyoo eliki iyiook. Atiaka duo ntae ore enikipuo naa olturua. Ore amu mikiyiolo enkalamu kake kiyiolo Enkai ina nikiomonito. Enaa kenya nikiyoki kitanaurate we nkiguana nikitalaa nikitum orkitusoto aajoki Enkai tang'oro iyiook. Adumu enkang olaiser meshomo enkilepata aiparr ormwenyekiti anaa keitu alak enusu e kuna pesai. Nadumu enkang ormosile meshomo enkilepata aiparr olikae iruko alotu alak enusu e kuna pesai. Petumi inkishu oloho tina oitoi. Nepuonu lelo tung'anak enapita irkulenye, nepuonu irkulenye ainosu aajo etejo itu iruk, mee ormwenyekiti kiyieu nitaku. Etejo melak amu itu enya. Nee haki oltung'ani msingi teneetu ajo itu enya, itu taa enya. Nepuonu siinche kulo nikunaki nejia. Kake ore ade oltung'ani opik enukata, neyiolouni kenya amu elotu Enkai aitau inkishu openy, nee kulo keek kipuonu aiguenie. Enakata etaa nkang'itie mut, kake edamuni naiboni ele shani likitanaurakitia ajo kitolimutuo apa amenyaa nkishu. Ninye taa enduata ai enkiguena pee kianyu enkiguena lelo litu epuo nkilepat amu nkang'itie ake naapuo nkilepat nipuonu ade aiguena amu eng'or taa enkiguena. Ninye naaji enkiguena natejo kipik erishata peelo ina kiguena memuto. Ajo taa ashe ina enduata ai nalo aton.